Rituko ria Jumaine tariki 17 cy'umutenyi 12 cy'umwaka wa 2024 chingaki ya mangaga ntekwani kiwakorwa okomira na gwe kiama gusabwa tani kiama kia UPA asiza mo Nyamira nabo igo ya mata ya mugosiria enibo enyinge gwetrase nyomba cyabo gusamba murero chinsemo cyabo cyura amo negati ya ria mange na koregeniri ase ekiunga chinsabire emagoroba ya lero jeni gongoro kuharo ni ototo nyangiri otokobwatirana na konza mimenyeriro ni gakorwisa na makoli korenderi tangana kegima egati ya rina koregeniri ase ekiunga chinsabire emagoroba ya lero Wawatani be kiama kia UPA kumira na imeye kaunti ya Nyamira. Waliwa bwate byaba binde tiatabareta amo wabe amo na intwe tayari tuisarazirange kabire. Abantu batamanyiri gusamba enyomba na kwirira ubusaliwa kwenibo enene chinsemo cha bucura. Watiganiriga okumakirisi kumbura ngai no kwarari ngamate atinda arara bono twati ngote nonde separa ze wanti agande ibon dira go jarura enyomba gende tekui Voigo robotirwa bene igurikira Kenya sasa huna gutumanyia umuriko ito Isaiah Maube ngara maronga tatero iyo ngari ndiri kuraria yakabende riri nene oja abantu bago jaba menyororo abantu bekigwerende begitini ngoja bali garia baberoro Ekiunga chinsa ibere nigotoko chakorwa chinsemo chia abochura tokumebuna ya matyo mugaka Sakaria Nyambega manyisa nigerebirero magayi nyomba yabo kubwatwa no murero ase etugo yabo yateko ya wikabono tibaramanya ekigererete gegosekerete umurero yugwoka na koirera asara eyu nyinge na gutumanyia umurikito dipon asanya Yalenge mali mwana kutumika ise gasi ya yete pi kwindo nonje story yeyo nigoba ichano monene emambia ya lero gucha sabanya kenyero bamwa musioma magaya mateyo mugaka Zakaria manyisa gusambirwe nyumba obutuku bugukira lero alenganga saa sita iga saa kujuwa saa saba tuakorera gasi kuri town togo tuachireka tuona ngene ndo yana gaita gatira parali ragatira ujankaro nache tigara mali kare par basi kaiguika nkarora kangi berega atuatiganirega okonga kirisi kumbura ngai no kwarali ngamate atinda arara bono twati ngote nonde separa ze wanti agande ibon tira go jarura enyomba gende tekui komoraire enyomba chikoye ali ngotabuguru nyomba ga nkumnya go chaisiko bonyara maine nyombe ni bwato munde yo twasoma tamaji tokenda tokulimira lirio kubeka maji na liyo mudiro gende togwoka kabisa abachukuru benkeywe nigo bono babete bagoutia makweli kuwatekananga obutuko boigati baraire ase nyombeywe egesikia abana bakorete barengo ne nyombe nene bari abachukuru tokote bakanoje chombe chikwetari na indoro chibintu byonse bikorekanete asarere gayerane njango tebye serikali tari mondo ko jokatanga tena mo jenga kiango lakini Yesu alima tenga Yesu na kote na moroche ibonga tenga nonye nuria omanye tenga nimbwate deni hai egari bari okora egago chande binga deni ane nabo byana bonko mwakana kubwaje okora ibindi kuri ase chinchira chiagana gari cyo kurimya umuriro ywe nigo bono bereneirie county ya Kisimbi yamono anena se kiombe kirigetenerete amangana yemibasokano asokwire gitambukiro goikasaywe nabo igoko bakonya asokurimya umuriro abantu kare wetu abwite sirimbi abantu mbatemete wojaga tugatama kurimya umuriro katwata mukurimya togatwengera tugatama gwakera Kisi county government medicine o maine yote duate director Edward na bona kana gerete duate sin nawo yitisi na lande grupa sia uma ikamera sanga buchura basi ko na maso ke asoga tiri yo kurimya digache tukwete tukarimya umuriro komenta nayo nigo bono egekorekiga getigete abange nemeichano hase bono baboririe eserikali koira egetambukiro kyo gokoro botuki nabo igo kubwatuko bokonyi gochia sia mateywe korege narorire nanya gokerora nigongo sabe serikali etokonye bine bikone oyo korete iga nyasao nere to mutiga nera arire bune chombe chichikorera
amana kina yo jomba ndiete lakini ekoleke kelie kiese ese mwana wa naende bikoleka bile byo konyora na abantu bakonya wetra ne mechiga kegere muntu tayo le kurwale orocho kumanyanga gana wende kusamba igana yakoreka netantu ana gokerora ona kero che bakiro monta gojo samba kana ikyombe no chire ma uchi sambere ni ma ubon no koroka na ngabon na bwati ni tete busa wange serikali bakieto konyi uyo koleta yakoreke amana nya samu abira singi lama itikya okora singi ntegera kusamba ibintu binyamiga igara nyari kukora gindi onde mwese okora ibintu binebi agitiga cyati tuturasa be serikali tokonye tonyore akisingi ibintu bisare getamoro cyinjinjira birale binge byabanyede binde byalemba gikuripotire getaseni kya gatembe korwa mwamo sioma egotoka chinsemo chiri cha buchura imiye bunge ya kitutu cha sauti litaliana inkuru kwa Dipon Asanya tokoirana gwika ase county ya Nyamira omwanjwa omuthegereri nigo ritukuria lero ababwatani gose kyombe ekenene gyokora ikiama kya UPA banyako bakumirana ime county ya Nyamira azabanya kuba bakukwanira amange kubwa mono ogocha moko mugusi na kuba mono koligia enchera yo kubwatani ebyama byonsi bire ichinsemo chagusi na korosia ekiama kama gusi na kubwatarana ilikone kyabuna abagusi ngo babale amo na gase katibe ya bali baikirana ase egikale kyonga mono muraibu kiama mekio omoske mumyaribo ibo igore omo governor we county Nyamira omoske chako bagaka oyoro mo MCA we ward ya Masige East oyore igo omulikyo mone bwe kyamekyo nabo igo omo MCA Nyambega Gisesa oyoro munyakero bwe kyamekyo na inde omo MCA we ward ya Ligoma munagotumanya omulikito World Cup Okara gago kwa naso musangerekano obugokoru mwaka imeye county ya Nyamira bwe kyamekya kya UPA omugavana we county ya Nyamira muske amuski mumenyaribo nigagendere ko bagakobuli gesego kyo gusiko bamo elikoro isi kyama kirabakonye kwenekya konyora liba kali okukwanira nilio gelimo gesiasa meyense ya Kenya. Ndio leo tumekaa hapa, tumekuwa na National Executive Committee ambao ikafungua njia, tukakuwa na National Governing Council today. Tumejadiliana maneno ya kupanua party. Hii ni National Party. Lakini vile tuna expand kwa top, tutakuwa tunasalenda vitu vingine kwa maeneo mengine ya Kenya. Coast ipate moja, Western ipate ingine, Rift Valley ndio tukue na nguvu zaidi. Kwa hivyo tuko tayari kwenda mbele na tutatemesha. Kufika mwezi wa June tunapanga kufungua maovishi toto ikwe 26. ukwanekerekyo muske nyariboniga gendere ko bagagoteba mukia babekire kweneke bunango kwana bali hamone byame bibiro isiriamo negesaku kyo magusi elioko banobo mu bunenchire yamo erabanyorere libaga lya bene ukwana niyo lyogie limo elioko nyorege talikorwa samagendro ya serikali nene akarato jana bamo bwe kura to kwana ne rugaya at the moment ni dote mo ndati sorovu e party ya yera kini atawata ba uchimotwe unatogo suka ekure ale ko kwa sawa otherwise to ahead ukwana bagekerekyo muske nyaribo nigagendere ko bagakwenekya bunamba tunyara ko bagosegeta na gutiotereria akorosi wa gekembekeria keboshoria munechi mbebe mense ya Kenya kya IEBC elioko korobo cholia sechi wadi ya nyama ya mone wadi ya nyansiongo asoba choli ubotara bagokoreka sege kabono into kyagendere ko bagekurateria amagendrero. Hii mambo ya kusema ajabuni IEBC kwa sababu iko kotini nafikiri hiyo makezi ingine wezi jua vile nachikuja. Hiyo makezi chunguzo, isn't it? We need IEBC as soon as yesterday. Kezi inaweza kwamba kotini namna gani na kila mtu hata machaji wanajua iko vitu ya national interest. So tunataka hiyo mambo iangaliwe. Hiyo makezi ishuruishwe because lazima itupiliwe mbali. Because you can't stop. If there was no equity in the selection of the panel, let it be sorted out immediately.
from above. No mweli oye umwe msiebe wadi eligomo Muske Nyambega Gisesa oyuboigo urumunyakirego bekia mekiga kia UPA nigo neragendere ko bwagotogi obumo gusi asaganira bagusi kwanekya gugyanche kyama kia UPA na aboigo na bwatayega yo gukwana asumusangerekano yokorekana litukulira rimeye county yiga ya Nyamira twanyorana na abagusi bonspi urwate byama bire byama 8 Omoske Oyongo Okabeiro Mobungo South Mugrango Omoske Omingo Magara Tati Kengere na abande tokende kunya kokwana Omoske Misati na kituraje to NSP ngabagusi into etora getangani tonyora abagusi bonspi baberiru bo erimo igona the leadership of abagavana baito mugavana Nyamira mugavana Amos Nyaribo tuwakwani mpaka no mugavana Okisi County mugavana Simbarati and all our leaders tutetumo gusiara chamo na litore negotiator. It's very unfortunate that under this government Omoske William Ruto Nyamira County has no single cabinet secretary, has no single PS. Kisii region for the first time in history we have no single PS. And the way tora ridimwe genteke no go chamo numusangarikano oekeranwa amona barai aokorwa se chinsemo oemense ya Kenya abu anene barababwatani bekia mekiga kia UPA abu baikirana sobomo na kulia eira yo guchikunyaraka baba bagokora emirimo asobomo elio gotinya ekia mekiga kia UPA Osio bochori bo mwaka chiribu 2025 eginko ripoti rigetaseni kia obwanjete kia Gatembe kurugige igase county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara tugwera na gwika ase ward ya Ibeno ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo amamsibe ward ya Ibeno Omoske Sibarika ara onkorwa egwa kosokana no kwa maigerio gochie ase abana bali balinsi emyaka 13 ase baikirana gosinsi yoburai gwe kanisa ya Adventista ase abana gwetani gosabasa gwetani eriwe ya mobanyaka bakonyora amaigerio yuo munagotumanyia omurikito Daniel Ontiri ase wodi Ibeno imeye bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii MCA we wodi ga Omoske Sibarika nigagendere ko bahaso mostali bosyo kwene kibona wodi ga yakinire wetera soko bwatere ni gwa hase merobelio au hase litukulya lero Omoskarika aikire na hase skuru ye secondary ye Nyamagwa SDA ye gotoka sensemeyo asumaiga olengete kwena na amegirio hasa abana bebegorie beke na mono bali balinse yemeke 15 inse ye kanisa ya Seventh Day Adventist SDA kintikenia sia chakire wodi Ibeno ketare rumono ande kegendere mutu yekogera ukobundisa ekerwa gusomya bana lingana Nyasaye ko basomi bare igoro ikisemi na kibakomenya mbaka uyu maite gusoni charani uyu maite kugenda bontereba igo bakwabundisa kira chinyenjo chamwanya bantu otakeire komenya enseye ase hamegirio hayara chikokoreka asigika kiike merebosyo abana bega gwetania eriwe mo nigo barachigosomigwa na mono igoro buna bagwetanga kurwa samariogo yo gutindia wetanga kurwa soboneria bwechingenjo au igatia bogosarwa ko mwana mwiseke kwegeriwa igoro yo gutwara obwa matobuya nabantu babonchokanaine amegirio igoro yogwa kontimbo egati ya yanda mange ase buna nala basomi bateba na bano mupasta na sema igoro ya Samuel na kinya saya murangireti ibalgo tanga ekero kwarangiri kwara manyanga ngo korangiria no muntu Nyasaye gose no muntu ukwire busa ime gose Nyasaye ime igo kwategerera nga ningo korangiria kogera ekine kekene mono kyana kyanga sirigana limwa mundu yarero nga tutega mato kabisa na kinya sata yale tubuno yomo amatabiri ukwa na chinga kecho Omoskarika nigagokera egetambo kirekiga akomenta buna ekigange chikokonya soko eneke buna ebikore byoboneriria bwiranirense asoro kongo rogusi boigo nabuna abana bega mbachikonyora libagaliya nonyeno lyogwekinya chinga kichiskuru chire igorwe abana bagochaga ibagosaberwa bateriwa matera Nyasaye binanda bienze mbiyo bale bimba yoga igona bakomanyanga ababalenga kitabina kikiri bagokwa bikyagera nabana bake bali bagotegwa igento babwatase
ngakiri ntambi amegerio hanga bunaiga na muno chingaki chiga cherusa abateneria baiga nigo bamenta buna obuya bonombo chikwene kigwa aigo abaibuli mbobwate gitari yokoene kibuna abana babo ngutumeka bale chingaki chabo buya na muno chingaki chiga cherusa igati abo gotanga abana baisike kurua marita mapema. Mafundisho yetu anasaidia watoto sehemu nne. Sehemu ya kwanza kwa kiroho, sehemu ya pili kimwili, sehemu ya tatu na socially. Egati ya wateneri na barabo niko bate baiga. Nashukuru sana kwa sababu tumekuwa na hii event ya watoto katika Nyamagwa na tumekaa na watoto wengi na tumewafunza mambo mengi kuhusu kiroho, kimwili na tunawafunza jinsi wanafaa kuishi angali wakiwa wadogo na wakiwa wakubwa hawatasahau. Murobrio honga bunoiga nigurachi kugendera hasi chinsemo au ase bonge ya Nyaribari chache imiye kaunti ya Kisii ilikurese geto na kwene kibuna abana bakinire nembwengiya Kurubudirege daseni kia getembe kurega se kaunti ya Kisii alitara nenguruku Daniel Untiri na tugotigana aro nigo omunyanyimbo ya makuru asegeta seni kia abanyanyimbo kia magena agendete kubwenia chingoma ejanya takaba gotigerwa negati yaba gose gati yaba siwa banyata kaba bagotamari tukulia gose botukokera se omodcc we sub county ya Kenya William Bet anyaka bagakwana kia abuna nigo emerobali yonsi yokoligia abatsari abo yagendete nabo yokwana kimna ebitambukero aho byabekirwe elie gakora mune kitigenyara kabage kwana kigwa amatukale gosyo. Huyu ni William K. Bet, DCC Kenya sub county. Kama vile kweli umesikia mahabusu wanne walitoroka jana asubuhi kitu kama kati ya saa 9:30 na saa 10 alfajiri. Mahabusu wanne waliweza kutoroka kutoka kwa cell huko Magena Police Station. Mahabusu wanne vijana wadogo 3 walikuwa wameshtakiwa kwa kupatikana na banki na mmoja alikuwa ameshtakiwa na kesi ya assault. So wakaweza kutoroka na kuumiza. Katika harakati hiyo wa kutoroka waliweza kupiga askari ule walikuwa hapo, akaumia, akapelekwa hospitali na akatibiwa, lakini akaruhusiwa kwenda nyumbani. Saa hii bado tunafuatilia kujua, tunatafuta hao mahabusu mahali wako ndio waweze kurudishwa wapelekwe mbele ya sheria. Hivyo ndio kuliendelea. Ile mlango ya sel haikuwa mzuri sana, ni kama hiyo kituo ya Magena Police Station ni kama ilikuwa imezeeka kidogo, so mlango haikuwa na nguvu sana, so waliweza kutumia nguvu kusukuma ndio wakaweza kutoka nje na kutoroka. Yes, saa hii sasa mikakati imeendelea ya kuweka sasa mlango thabiti kwa hiyo sel, na hata pia nadhani serikali ilikuwa na mpango ya kujenga kituo mpya ya polisi pale Magena, na nadhani saa hii pia sasa hiyo kazi inaendelea mzuri. Mwanjumo ligerali ase okoligerali obotenengwa bwense kubwa mano orogongo bagusi nigo omurikito Isaiah Maobe anyaka bagakora etaro yaje goika ase chinsemo esago chikonyara kaba gotomanyia segeke mutu asanyara kaba gakumurikira ekera kema ikademna Kenya sasa chinsemo chenyangundo ase anyara kaba gakobwatia na gukwanira gusina gukwana negati abamenyi be chinsemo ekyo igoro iyekerekyo muna robotiro gocha sembeo rokoroke.
ine aino manyetenga gusini gebwato botene ngubwa mangana mangora na kwegokeria unabono litukulia lero ni gotwatara gwika sensemo ya Nyangundo gotoka silibeberia South Mugrango na boigo bo machoge chachi ase ekira kya Nyangundo kyabeiro emyaka mingi na bono nakoerera omogaka Isaac koyoberera se emyaka mingi uruche ekerekyo nawo mushikale kokukurura ngakiji yikururo omanyama abantu batamayiti kero sana bwari ngo nero mono bantu bako ko metingevere ese metingetato ana bakino ko metingana za nom ondata mate banyera banyakuriyo bodi bako je gotoka kurwa kulengana amo no mwako yugani gakwene kinga ekerekyo nigo kyabeire koleta abageni abange bagocha kurigereria na boigo gukora amasaba bene asinge njubuna nigo begenete ngekerekyo nigo kibwate amasisenio amaronga tatero iyo ngori ndiko kuraria ya kabende riri nene oja abantu bago ja ba menyororo abantu begikwerende begitini a ngoja bale gaje baberoro weekend me baje Friday amini Juma baro wa Jumatatu simaine na bandi baje senji matano baje kuwa Jumamosi nonyina boigo mugako nigagoteba ngai bimanyirerio byarenge kurumaga nigo bikorokia ng'abantu nigo bamenyete myaka ya magasi ng'enchubuna nigo banyorete amaiga na boigo amone bintu binde bikorokia ng'abantu nigo bamenyeta sayo emyembe bakorere Maria amatwa kina igo ntonyote emerero bitugibiro igo bono emyembe binde atodangere nga indigie bango ntabaise kabu banya kutongo bakore bituma ng'anonya ekerekyo kyabeire ase emyaka mingi makweli amonto tana kweneke wase kerekyo kulende etugero enyinge nigo yakwereire ase kerekyo bantu babumbanya kugume ya ndatia jombe yajingurukire kura yari muri mata yari muri mata ende yaba kinyama lakini ana abantu babumbanya kumbama itenga salia yone muntu mune bintu matibye byasa ko jumbo byagenda ekyo kumelia ng'anonya chinyang'agu ne chingiti chinde chiro sana chiamenyete hasa yunigo nonya na boigo chitabwatirane twaso boiti bw'abantu egento nonya na boigo bagoteba muna nigo chiarekorra abantu na boigo chiabasika engakiyo nyaunja kabere gali sana jakabere sana kinyang'au masamu lakini yende yakuriye kibuli cyangu nyango muntu ndo cyangu kura muntere yakoro muntu jatama mugako yo nigakwene kinga engiti eya menene nigamenyeta sayo asibakagirete buna nigo chirendete enibo abasongo batikete ase ekerekyo aso byenga karankurigere nande nyaro maga yande ngoronero none jibesa jibatanga abantu kuri bari jibesa asa jibesa nje mari utakangumbye keiga engiti nero ene sana ngani mutoyo erende binde bye abantu babita bari bakorogwa abajeremani babere babisete uleta agendo anda tata virusi paka abanyero boka baje ko virusi mari ase ensemo yende mugako ywere nigagoteba ng'a onyetari okoboera ogusiria kwendemero kango nigo babegeto kugania ucyase serikali kobeke bintu biragere abageni abange batara nsesemeyo na barabukonyora enibo maze twagetonya korere gasigete into torende nyamba songo asa abagore tobeke bintoro ebintu kete abantu baje barigereje kinje yakwende ko ga Masai Mara asa nabo kuti akabanye tumwe lakini bono penyero ngao turobo azikali toko ya okore kabyeyo asa twa usengi ruaro nsengi boka ya toko ono twa ngete tumwe ekereke kyabeiro rasa matuka mange na nigagotebekana ekereke abantu bagochoro bacha gukora amasabo none chikanisa bagocha gaiga bacha gukora amasabo aboigo abantu abange bagocha beng'ata igo nekera kebwata mang'ana mange abantu bacha baberaga bararara baitesa matuka atatu bamayakwanda chinsawo basi unakuruiga asensemo ya kera igotoka asensemo ya Ibenche ward ya Bosot Sengera ebunge ya umachoge bwacha chime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Mao Monjomo ligereri abo no tokorera ekiunga chinsa ibere magoroba ya lero kurende ningoletera mange chiko ikiraga chinsa nye chiabono margoba na nigongwira no chia sense miliende aseke kagetali getambe tunyaka batoko kwana na Dr. Kena Muse kurwa senye gitali ya World Fit tunyaka batoko manya igosto kuligereria amangana aigoro jobo bwenya no mubero kurende ase bono iga nche nigongoro kwaro ni ototo nyangiri ojitwa gwatera kuransa imenyo yebi manyirilio nigakuwiso ne makoli na
makuru ansema transmission igakorwo kwa Abigail Nyanchama igo gendera kubwatimira bali yaitu.